Evans yn wir I fyny. Yn aros amdani hi. Allan gan Jones, mae'n dim yn glir. Mae'n cael ei bachu I mewn i'r hwyd. A mae Godwyn Dy'r Drenewydd ar y blaen. Yn erbyn hediad y chwarae mae'r rhai deud. Fe ddisgynnoedd i'n garedig iddo fo. Ond fe gafodd afel bendigedig arni. Aberystwyth dim, y Drenewydd 1. Wel, yn erbyn llif y chwarae, does am cwestiwn am hynny, ond fel faint o weithiau, da ni wedi gweld bygythiad y dathliadau'r yma. Stewart Jones tro yma, ddim yn cael y peniad cywir iddi, oedd o dan y bel dipyn bach, mae'r cyffyrddiad yn mynd I fyny yn yr awyr, a wedyn dros I ysgwydd, mae Godwyn yn reoli y foli yn berffaith. Edrych as yma'n cadw I lygad â ni, edrych am eto llonydd ydio pan mae'n cymryd y foli. Peniad sal gan Stewart, gwych gan Godwyn, disgwyl iddo dros I ysgwydd, lawr i'r taldra cywir, a dros I ysgwydd syth I fewn I gornel y gol, efo'i droed chwyth. Am ddechrau. A Chris Hughes, y ddau yn nhw. Hersey am unwaith yn cael hyddid I ymosod. Llithriad gan Wyn Thomas Hersey! A mae'r Drenewydd yn ôl ar y blaen. A be gadodd o'i ben oedd y gallu ganddo fo. Aberystwyth 1, y Drenewydd 2. Wel, nath Wyn Thomas wneud hyn yn hawdd iawn iddo fo. Nath o ddeitha Hersey yn fan hyn, de. Wel, edrych am Hersey fan hyn, mae o'n llithro ond I Wyn. Felly mae allan o'i safle pyn bach. Ond unwaith mae Hersey dod I mewn, mae Wyn yn deitha fo dos am y postyn bella. Mae'n rhoi gormod o le iddo fo. Mae'n dangos yr postyn bella iddo fo. Mae Clwys ddim yn darllen hyn yn dda iawn yn y gol chwaith. Mae'n cael ei ddallu gan Wyn Thomas I ddechrau. Ti'n gweld, mae'n ddallu fo, ond mae'n dangos gormod o'r gol iddo fo. Mae'n ei fo gael y bel I lawr o wella hynna. Oce, mae Hersey wneud yn wych, ond pasio'r bel mae o, cofia, I fewn i'r gornel. Just agor I gorff, cryman I fewn, pasio I fewn efo pwen i'r gornel. Gol hawl. Sy'n mynd drwadd I Ewrop, ydy'r Drenewydd. Maen nhw wedi curo'r ffefrynnau. Mae'r dathliadau yn profi mor werthfawr i'r fuddugoliaeth honno. Ac Malcolm Allen, maen nhw'n ei heiddi hi. Wel, ar y diwrnod maen nhw wedi heiddi hi do. Eipyn bach o loc ar y ffordd, does am cwestiwn, ond trwy gydol y tymor. Mae igon hawdd I fi sôn am faint maen nhw wedi or-gyflawni. Ond ti'n gwybod be? Maen nhw'n heiddi bob dim maen nhw'n gael heddiw. Aberystwyth mae gynnu ond dim troi fyny. Ia, dim ser yn tîm Chris Hughes. Fedra ni'n canmol nhw ddigon y ffordd. Maen nhw wedi dod â'i tactega yma, a di troi fyny ar y diwrnod, a di sgorio'r goliau I ennill. Ac yn hollol eddiannol yma, Chris Hughes. Mae di wneud, a mae di dysgu'r chwaraewyr I drystio'n I gilydd ar y cae. A mwy na hynny, I gredu'n I gilydd. Wel, os yna un dyn sy'n heiddi buddugoliaeth, Shane Sutton di hwnna. Golwg y frwydr yn gwbl amlwg. Mae di gweidi dros yr achos, so mae o eisiau rhannu y dathlu efo Matthew Cook, capten y tîm. Y ddau gapten yn codi'r cwpan, enillwyr Rownd-derfynol, gemau ail-gyfle uwch, cynghrair Cymru, ydy y Drenewydd.